Unsay sudan nimo? Yummy. Lami. Unsay sudan nimo? Batong. Unsa pa? Ka very good sa batok imo ka og gulay. Kaantay kag batong? Ano? Unsa na? Tom. Ha? Tom. Say tum. Kalabasa. Yes. Kalabasa. Ikaw. Ako esa. Ikaw hungit. Say Baka ima. Ha? Bigyan mo kaya. say kalabasa. Batong big o. Batong big Big o. ang batong. Wow. Kauna daw ang batong. Ikaw. Ah. Pop daw. Yeah. Kaun siya? Kinsa na? Hala. Giilugan nimo si titahan na og pagkaon? Kumana man kagkaon kang titahan naman na. Ako Imo na? Mm. Mahurot na nimo. Nakatako. Wala ka big eh. Ayan Mama, hulog. Little lang. Oh, Daming. lami. Meow. Miming ka? Meow. Lang.